Moram reči, da mi je v izredno čast, da lahko moja hčerka Aleksandra Tisa razstavlja v prominentni galeriji Nugent Laval, ki jo vodi gospod Kavazovič, Robert, ki je kot velik poznavalec umetnosti spoznal ceno dela moje hčerke, v kateri bi pravzaprav lahko povedal vse samo najboljše. Je pridna, je pametna, je lepa po mamici, je pametna tudi po mamici, nekaj malega ima pa tudi jaz zraven. Tako da, zelo smo ponosni na njo in moram povedati malo, da je začela je slikati že v vrtcu, risala v vrtcu in ko je prišla v šolo, nikoli ni hotela risati tako, kot so hotele učiteljice. In to je tisto, kar je pripeljalo na to pot. Moram reči, da učiteljica v prvem razredu je bila dovolj pametna, da je razumela to stvar in potem smo jo dali pač v slikarsko šolo, kjer pa je pri tistem prvem slikarju ugotovila, da nekako je preveč otročje vse skupaj in da bi ona želela za rojstni dan, da gre slikati k pravemu slikarju. In za rojstni dan, sedmi rojstni dan, 7. januarja, je začela slikati pri 13. Jaz sem sedem. 13. januarja je začela slikati in je naslikala prvo svojo sliko in ta Zmago Modic je bil šokiran. Je rekel, to je nekaj neverjetnega, ker od začetka ni hotel vzeti. Je rekel, to je premajhen otrok. Pri meni slikajo tisti, ki so za akademijo ali pa že na akademiji. Sem rekel, prosim, poskusi. No, od takrat naprej je v njegovi šoli. Letos je drugo leto, kar dela. In zaenkrat riše v glavnem akte. Zaradi tega, ker je to pravzaprav akademski študij. Vendar pa letos v jeseni bo imela še eno razstavo v Mariboru v okviru Evropske prestolnice kulture. Tam bo pa že, mislim, že arhitektura prišla na vrsto. Kasneje pa barve, čeprav je že kot sama zelo rada z barvami se ukvarjala in mislim, da je to, upam, da bo šlo tako naprej in da bomo se enkrat pohvalili z veliko umetnico, tudi ko bo odrasla. Zdaj bi pa prosil gospoda veleposlanika Slovenije, da odpre razstavo. Prosim. Hvala, Zmago. Evo, jaz smo se i Zmago danas dogovorili da ćemo pola pola, on slovenski, jedna hrvatski, tako da će za sve je do. Evo, jedna stvar sam primijetio odmah. Zmago je imao tremu kad je počeo ovaj govor, to se rijetko događa kod njega, tako da je to dobar znak. A drugo je da meni Zmaga veže dugogodišnje, više desetogodišnje poznanstvo i prijateljstvo. I ja sam sad osjetio jednu posebnu stvar danas ovdje. Naime, svi znamo da je davno toga, sad više, već davno toga, Zmago bio enfant terrible slovenske politike i slovensko-hrvatskih odnosa, a kako se vrijeme menja i kakva su znamenja vremena, znamenja časa, signs of time, evo, danas nam nudi i ovaj događaj da Aleksandra Tisa rastavlja, ima svoju rastavu, svoju izložbu u Zagrebu. Ja mislim da je to najljepša potvrda svega onoga što se u zadnje vrijeme događa između Slovenije i Hrvatske, a to je samo dobro i samo pozitivno. A na kraju sam želio i ovo reći da se ne treba biti veliki umjetnik ili kritičar umjetnički da bi se zapazilo prostim okom da je ovo nešto, da je ovo što radi Aleksandra Tisa nešto strašno interesantno, zanimljivo, a ja bih rekao čak i obećavajuće. Tako da, Aleksandra Tisa, ja ti čestitam na ovom događaju i ovim proglašavam u izložbu otvorenu. Još zamolim gospodina Kavazovića da kaže to neku reč. Molim. Samo se vidio. Stani. Evo, najmlađa umjetnica u našoj galeriji od ovih
8-9 utakmica koje smo imali. Ovoga, meni najsimpatičnija i najdraža. Ja sam malo sa skepsom primio ovoga vijest da radim izložbu osmogodišnje djevojčice. U stvari, ovoga, rekao sam, ma dobro, ajde, napravit ću zbog gospodina Zmage, ali sam mislio, ajde, to će biti u donjoj galeriji, imam još jednu galeriju Vodnikovoj, a da ne bude previše pompe, dok nisam dobio katalog ove izložbe u Beogradu, dok nisam vidio ovoga o čemu je riječ, onda sam sam rekao, ne, ne, to ide gore i to mora biti nekakav udarni termin, jel? Zbilja ovoga, neočekivano da jedna djevojčica slika ovoga poput odraslog. To je zbilja, evo, u tekstu sam napisao da je to jedna sigurna ruka, jedna ekspresija, jedna snaga ovoga neviđena i za odraslog slikara, kamoli za osmogodišnju djevojčicu. Jedino što bi ja ovoga poželio Aleksandre Tisi je da ovako nastavi i da za jedno 10 godina kad upiše akademiju ovoga bude ne samo najbolja slovenačka ili hrvatska ili ovoga regionalna slikarica, nego europska ili možda svjetska. Eto, samo toliko. Zahvaljujem se da sam lahko tukaj razstavljala. Da bom še za zelo še kdaj razstavljala.